Diatu aku ka nguji makai mi ramen di Korea ku nya ya. Uji. Okey. Okey. Kitai ka nguji makai dulu. Pedas ke enda. Aku makai ramen, mi guel makai nama nya guel. Campur campur jaguang. Durian nguji. Tok ai sedap. Tok ai bungai. Dini ti meli iya kan. Bawah. Okay. Okay. Tok mi ramen. Hello guys, nguji makai tok. Ah, tok mi pedas mi Korea. Okay. Makai ya. Nama tu anak tu, kan Nguji ya. Test mimit mimit lah. Bungkus je. Dah. Sama padami tu. Sebab orang berkata diri. Deh. Sebab orang ni kau. Hmm? Arai. Ramai manis nak. Oh, boleh tahan ni kau. Bangu mulut. Sejam celak pedam berlai. Ya, makan di sini, kamu di sini makan saja. Enggak, enggak. Nama ni asal ibu mula ni. Ang kumakain nga, kumade. Aduh. Sama pedas. Deh, deh, deh. Deh, deh. Macam gunung babi nak meletup. Mas. Hindi daw bungkus na ulit ah. Hindi daw bungkus na ulit. Pedang. Boleh ya, tidak bungkus. Mati bang, nak kasi saya cuma tahu nak. Ini bau. Dia bungkus ni bau ni, Didi. Siapa? Ibu, ibu nak makan. Itu bungkus. Aleh ha. Berpanai. Oh, gaya pedang. Kanya deh. Banyak. Kena pedang. Nah deh. Ya. Ama pedang ni tok. Semedak. Ah, Boleh uji kita deh. hot chicken flavor ramen. Warna merah tu. Pedas mah. Makin ngetung pedas. Nama merah ke boleh jadi. Hari ni ngiwa celah di nama je ngiwa ngat baru ge lagai. Di. Wah ngat. Alright. Deh. Mana ngiwa celah lagai. Eh, bula deh. Eh bula. Merahnya weh. I want to eat. Oh, bula deh. Kuri. Empat kasai. Eh, cukup lah. Terima kasih. Jai. Eh. Bodoh tidak tidak tidak. Eh, ini toh. Nah. Eh. Mulut tu eh pantai kena jadi. Mana mulut dah. Nah. Mesti kena dah. Okey, baik. Ini aja. Santai. Pedas kok. Merah aja mulut laban. Kalau terlalu pedas. Tak, nah.